invierno y a pesar de los 20 grados bajo cero, hace su nido. Ambos trabajan en él. El águila, a los 10 semanas de vida, sustituye su cuerpito con 7.000 plumas que lo harán facilitar su aprendizaje y dar pequeños saltitos. Se levanta el viento y el abelucho se lanza al vacío. El vuelo del cóndor nos muestra este hermoso paisaje helado. La condorita fue liberada en el mismo lugar donde se encontró, después de 5 meses, con el ala fracturada. El halcón anida en las laderas, dentro de las rocas.
blancos polluelos están a 25 metros de altura y tardan 1 mes y medio para cambiar sus plumas. Aquí el joven proyectil viviente. Al mes y medio los padres le enseñan a cazar y a volar.